Žiga, žaga, zmaga naša, žiga, žaga. Žiga, žaga. Evo vidite, ljudi se guvljaju u ovoj Moskvi. Pa šta je sad? Ne, čujem se da su neki drugi dinari. Evo Valonci ovdje koji tlače ove Flamance jadne. Maro, ovo ti je Bolšoj teatr. Evo Maro, kod Bolšoj teatra ljudi, povijesni trenutak se zbiva. Znači, zamisli sad i tu i da... Evo, ovo je kak flag Belarus. Kak flag, tak dizajn. Črno-bijeli ili Belarus. Belarus. Почти, да. U rata Matić. I narodna mješina nastupa u Turandot. Da? Ali ako dođe Hrvatska u finale na Lušike, onda narodna mješina može pjevati. Evo Valonci opet koji tlače Flamance. Frans Bilan? Mljekarstvo opet. Mara, kako se osjećaš pred ovim stanjem? Da li želiš ići pogledati neka igra? Šta? Kaj bi ću gledati na repertoaru? Evo zanimljivi ljudi. To je pro? Pozdrav! Kak ste? Ovo je Belgija, Belgija. Pa nije to Belgija. Ne, otkud su oni? Ja sam vidio. How are you? Where are you from? No, from Canada. From Blame Canada! Blame Canada! Blame British Canada! Blame Canada! Oh, we have a World Cup coming in 8 years in Canada. Yeah, I I know, I will see know. you, all of them. What do you think Thank you. about Trudeau? Did I do? Prime Minister? Prime Minister Trudeau, okay. Trudeau, right. He's good. He's got good socks. I know. Yeah. You like his socks. And the legalized drugs. That's the only part that I love about him. Okay, we'll get you new socks. Come Yeah. to World Cup in 8 years. Yeah. To Canada. Yeah, blame Canada! Woo! Thanks. Evo ga, Berberi. Barbari. Dobar dan. Uratovač. Sticker Ruski. Dostarčaj.